Rebase uued silmad. Rebane marssis mööda metsi ja maid, luusis mööda laasi ja rabasid. Jõudis viimaks imeilusa järve äärde, kus elas kehv kalamees. Kalamees ehitas parajasti palgiotsakestest parve. Rebane kergitas viisakalt kübarat ja küsis. Külaonu, mis sa teed? Parve teen, vastas kalamees. Mis sa selle parvega peale hakkad? Veele sõidan. Mis sa seal veel teha mõtled? Võrke tahan välja panna. Mis sa nendest võrkudest välja paned? Ikka selleks, et oma saagi õnne proovida. Mis sa sellest oma saagi õnnest tühjast ikka proovid? Nüüd sai kalamees pahaseks, ähvardas rebast vemblaga ja kurjustas. Kas sa jätad oma rumala pärimise? Kui sa mind veel tüütad, võtan su kinni ja viskan keset järve kivi peale. Ära viska ühtigi, parem tee mulle kah parv, ütles rebane. Ei tee, vastas kalamees. Tee, mangus rebane. Ja võttiski vihane kalamees rebase viimaks kinni ning viskas keset järve kivi peale. Rebane tegi näo, nagu ei oskaks ta ujuda. Hakkas nutma ja palus kalakesi endale appi tulla. Kalad tulidki. Kõigepealt ujus juurde suur haug, ajas nina veest välja, hüüdis lahkelt. Kargaga selga, sõbrake, kannan su kohe kaldale. Rebane krimsutas halvaks pannes nina ja ütles. Sõida edasi, sihukese röövli selga ma nüüd küll ei istu. Seejärel tuli lähemale Luts, liigutas vuntse ning kutsus. Istu mulle ratsa kukile, viin su üsna kuivalt veest välja. Rebane krimsutas veelgi halvaks panevamalt nina ja ütles. Sõida edasi, sihukese saamatu pusa kukile ma nüüd küll ei istu. Kolmandana kihutas kivi juurde kiisk, siputas sabaga ajas okka tõieli ja kutsus. Hüppa mulle julgesti turjale, olen küll väike, aga jaksu mul jätkub. Sõida edasi, sihukese luise ratsu turjale ma nüüd küll ei istu, vastas rebane jälle nina kirtsutades. Viimaks aerutas enda põhjasavist üles hall angerjas. Oli väga viisakas ning painduv, tegi tuhat kummardust, kutsus omakorda. Usaldage end minu hoolde, ilus isand, kannan teid kohe kaldale, panen maha kõige kuivemale kohale. Nüüd oli rebane kohe nõus, naeratas sõnas meelitades. Vaat see on õige abimees, vaat see on see julge juhataja. Tule paikene ainult pisut lähemale, mu jalakesed saavad muidu märjaks. Angerjas läks edevaks, ujus kivi külje alla. Krapsti haaras rebane ta kohe kinni, võttis hoogu, heitis eemale kaugele kaldale, hüppas siis ka ise vette ja ujus suure rutuga järvest välja. Kaldal korjas rebane kokku hulga kuivi raage, tegi tule üles, hakkas angerjat küpsetama. Istus kännule, ootas, vesistas suud magusa lõhna pärast, mis sütelt tõusis. Järsku hakkas tuli kangesti pragisema. Rebane aga mõtles, et need on jahikoerad, kes tormavad läbi põõsaste. Kargas püsti, vaatas ringi, ei midagi. Taipas siis eksitust ja sai tulele nii vihaseks, et hakkas seda vemblaga peksma. Ja peksis tuld nii kaua, kuni tuline tuhk talle endale silmi kargas ja pimedaks tegi. Nüüd läks rebane pimedast peast marssima mööda metsi ja maid, luusima mööda laasi ja rabasid, jõudis kaasikusse, palus alandlikult. Kaseke, laena mulle silmad. Ei saa, on ainult enda jaoks, vastas kask. Seejärel jõudis rebane männikusse, palus jälle alandlikult. Männikene, laena mulle silmad. Ei saa, on ainult enda jaoks, vastas männik kurjalt. Seejärel jõudis rebane kuusikusse,
oli veelki alandlikum ja palus härda häälega. Kuusekene, kuusekene, laena mulle silmad. Ei saa, on ainult enda jaoks, aga kui olekski üleliikseid, ka siis ei laenaks, vastas kuusk ja torkas teda okkaga. Viimaks jõudis rebane haavikusse, tegi sügava kummarduse ja palus südant lõhestavalt. Haavakene, haavakene, laena mulle silmad! Kuhu su oma silmad jäid? Küsis haab sõbralikult. Unustasin Munamäele, nüüd läheksin järele, vastas rebane. Millal sa mu silmad tagasi tood? Homme, homme, haavakene, homme toon su silmad tagasi. Haavapuu oli hea südamega, andis oma silmad rebasele laenuks. Ja rebane, kes sai niivisi nägijaks, hakkas kohe eemale minema, ise valju häälega lauldes. Mis nüüd viga elada, haavapuult sain silmad maa, tagasi ta neid ei saa. Kui haavapuu seda laulu kuulis, hakkas ta rebasele järele jooksma. Kuna ta nüüd aga pime oli, sai ta korraks ainult rebase saba otsast kinni. Sellest päevast peale on rebase saba ots valge. Haab aga on varga peale nii pahane, et ta lehed täna päevani veel viha pärast värisevad.